Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kito basuo baliak. Di vlog nan kini, kito ka mancaliak sabahagian dari Kambang Ilia. Kito mulai dari Kabun Alah sampai ka Ampang sabahagian, tu baliak-baliak ka Rumah Tinggi sampai ka Guak Rampisang. Baa lo bantuaknyo kini? Molah kito caliak basamo. Lai cukuik nangko juo lah. Manusia sipaik kilaf lah namonyo, kok ado gai nan sasek, iyo mintak dibari maaf dek kito nan basamo. Kini, bia nak sanang ati, mari kito caliak video ko sampai sudah. Jauah bajalan banyak nan tampak, tasingguang ka naiak, talantak ka turun. Salamo parjalanan, kok ado gai nan tak tasapo pado ambo, dunsanak sadonyo, mohon diberi maaf. Sagitu sajo dulu vlog kini ko. Insya Allah, kito basuo baliak di vlog nan ka tibo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.